berdinas. Jadi kebetulan juga aku lihat Bapak polisi ini agak nggak enak badan. Oke. Sejak kapan sakit nggak enaknya? Tadi malam. Oh, alasannya kenapa? Mungkin panas dalam. Oh, panas dalam ya. Cuaca. Cuaca ya. Oke. Oke, para bapak-bapak polisi yang ada di seluruh Indonesia, kali ini gini, ketika kita sedang berdinas, ketika kita sedang bertugas, ketika mungkin cuaca sudah tidak enak, ada kalanya juga suhu atau kondisi tubuh kita drop. Nah, kebetulan saudara bunda ini Apri batuknya tuh berdahak sekali, nggak enak banget. Jadi kali ini bunda akan bantu terapi dengan terapi warna dengan warna hijau. Oke. Oh iya, terapi warna ini sangat simpel banget ya teman-teman ya. Hanya mudah, tidak ada tidak repot, juga tidak pusing, hanya dengan satu warna. Ingat satu warna. Karena ini coba tangannya. Tangan merupakan jendela daripada organ tubuh kita ya, tapi ya. Sekarang gimana kok pucet bangetnya masih ya? Tangannya. Kanan kiri. Tangan kiri. Kebetulan sakit banget ya di sini kan, area sini kan, gatel ya. Oke, dalam hitungan menit, bukan sulap, bukan sihir. NANI?お前はもう死んでいる。 Kita akan terapi. Oke ya teman-teman, kita ini kan paru-paru ya, ini sekitar paru-paru ya teman-teman, paru-parunya, jantung. Ya. Kebetulan tadi juga bunda pasang ada satu titik di sini, titik meridian di sini ketika Bapak Apri ini kurang sehat badannya. Oke, kita smilekan, smile morningnya tetap ada di sini. Oke, liver. Penemuan ini berserta ya dengan Profesor Pak Jewu. Beliau memberikan pelajaran kepada Madam Bupinder dan Madam Bupinder terjunkan kepada Bunda. Aduh, enak banget ini. Sombong amat. Kita udah jalan-jalan seharian, minum kelapa, makan pempek. Oh iya, teman-teman, sahabat semua, masih Bunda Leri bersama Bang Apri. Bang Apri. Kebetulan seharian Bang Apri memandu perjalanan Bunda selama di Palembang. Kebetulan juga Bang Apri dinas di institusi kepolisian. Oh ya teman-teman, tadi kan sudah Bunda katakan Bang Apri tadi lagi nggak sehat, badannya capek, mungkin karena dinas ya, malam, cuaca juga gadang. Nah, ketika Bunda menemukan terapi ini sangat membantu banget, sangat berterima kasih banget karena beruntung banget ya dengan terapi ini yang mudah, simple, mudah dikerjakan di mana saja, tidak punya efek samping. Maka ketika Bang Apri Bunda kasih terapi tadi, yang batuknya tuh tadi nggak bisa ngomong sama sekali, bertahap. Nah, Bunda coloring, Bunda terapi warna dengan terapi warna di sekitar areanya ini. Nah ya, Bunda terapi warna di sekitar area ini, tadinya seretnya itu agak gimana ya, mulai mencair. Nah ya, mulai mencair, dan kebetulan dan di titik ini ya, outmasnya Bunda kasih warna kuning.
Tadi gimana Bang Apri, rasa pertama kali yang Bunda sebelum terapi suaranya tuh gimana? Coba kasih perasaannya. Agak berat. Sebelum diterapi. Susah keluar. Susah keluar ya, seret ya. Iya, Nah, seret. Rasanya panas atau kayak gimana? Panas. Setelah diterapi, sebelum diterapi. Suara nggak ada ya? Nggak ada. Nah, tapi ketika sudah Bunda terapi ini apa rasa di tenggorokan agak mulai gimana? Ringan. Agak ringan ya? Nah, agak ringan. Suaranya mengguyur-guyur keluar, berangsur-angsur. Berangsur-angsur. Oh ya, Bang Apri, kita ini sekarang lagi di Palembang. Jadi kalau berangsur-angsur bilangnya berguyur-guyur. Berguyur-guyur. Oh no. Kalau kita bahasa Indonesia berguyur-guyur berarti mandi, berguyur. Guyur kan seperti itu, bener nggak Bang Apri ya? Ya, pakai teko. Iya. Ya, pakai teko. Jadi itu teman-teman ya, di dalam sebenarnya ini kita tuh harus smile sebenarnya. Mungkin seharian ini Bang Apri kurang bahagia, iya kan? Ya beneran, menandakan perasaannya tidak bahagia. Jadi bapak-bapak polisi mohon dukungannya juga bahwa berbahagia itu buat kita semua, bener nggak? Bener nggak? Dinas dimanapun ya Pak Polisi ya, mau di ujung ini kami sebagai warga sangat berterima kasih dengan Kepolisian Republik Indonesia karena negara kita jadi aman, masyarakat jadi tentram. Nah, tapi polisinya juga harus sehat. Kalau polisinya nggak sehat, bagaimana coba? Bapak kenapa senyum terus Bang? Iya, polisinya kayak saat gimana kita menjaga masyarakat. Iya. Harkam tipmasnya kan. Iya, ya kan? Coba kalau seandainya Bapak Polisi suara nggak ada, kan nggak enak ya, sahabat-sahabat. Bener nggak? Bener ya. Nah, tapi setelah udah ada suaranya ini, nanti ketika berdinas kan pede lagi dong, percaya lagi ya. Nah, itu ya Bapak-bapak polisi. Saya mendoakan seluruh bapak-bapak polisi di seluruh Indonesia sehat selalu ya. Kemudian kalau batuk ya Pak Polisi, siapin aja warna spidol ya, spidolnya nih warnanya. Nah, ingat ya bapak-bapak, lihat. Nah, spidolnya ketika bapak-bapak polisi batuk, ibu-ibu polwan juga batuk ya, nggak perlu cari obat batuk. Coba lakukan terapi dengan sederhana ini ya. Bagian sininya diwarnai kalau seret ya, kalau seret, nah yang ininya nih dilingkari warna hijau ya, dilingkari warna hijau. Oke, tetapi kalau bertahap boleh dilingkari warna ininya kuning, boleh ya, ini ya. Tapi kalau dia tidak bertahap, hanya cukup ini aja, simple kan, simple banget ya, bener nggak Bang? Benar. Nah, sekarang setelah kita sudah berhari-hari dikawal dengan Pak Polisi ini, Bunda Leli ya, sama Bang Apri, apa kesan-kesan dengan warna? Apa kesan-kesan warna yang sudah Bang Apri rasakan setelah Bunda terapi? Apa yang dirasakan? Ya, sabar-sabar. Khususnya Kepolisian Republik Indonesia dan warga negara Indonesia yang tercinta. Ternyata warna-warna itu membawa energi dan hidup dan bisa untuk kita gunakan sebagai pengobatan dan penyembuhan dan untuk penyemangat hidup kita, untuk energi ke tubuh kita, gitu Bu. Ya, iya juga satu lagi, nanti ada kontennya Bang Apri yang ketika dia sedang bertugas, beliau sedang bertugas itu akan on terus ya. Ingat ya, jangan gunakan. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Gunakan cara sehat. Ikuti terus konten Bunda Leli. Nanti Bang Apri akan saya akan memberikan tips kepada Bang Apri yang kalau kita jaga, kalau kita sedang berdinas, sedang bertugas, tidak lemes atau loyo.
pulang teman-teman, karena tidak ada driver, beliau menyetir dan bunda terapi dengan satu terapi. Nah itu nanti akan ada PR yang akan ada konten khusus bagaimana beliau nyetir tidak tidur, tetap sehat, hanya makan makanan yang bergizi aja dan nggak ngantuk, tetap fit ya. Apa yang dirasakan coba? Cerita. Semangat terus. Semangat terus ya. Energizer. Oh energizer ya. Oh diberikan energizer. Selama lebih kurang 10 jam itu bunda. Ngerasain ya. Balik itu. Nah bayangkan teman-teman ya semuanya ya, hanya dengan warna 10 jam perjalanan nyetir, enggak capek, enggak lelah. Satu kuncinya ya, kita makanan-makanan yang bergizi. Satu. Yang kedua, jangan begadang. Novinasi ya. Begadang jangan begadang. Tidak ada artinya. Begadang boleh saja. Kalau ada Nah, itu kan kalau ada perlunya. Berarti karena beliau polisi, karena beliau bekerja, dia harus begadang, itu berarti ada perlunya. Benar. ada keperluan yang lebih baik. Iya, untuk membantu, melindungi, menjaga masyarakat, ya kan? Berkat Bapak Polisi kan kita aman, ya kan? Bapak Polisi beserta kita-kita, ya. Oke. Sekarang berikan senyum yang paling manis dari Bapak untuk seluruh warga Indonesia. Berikan senyumnya, smile morning. Smile morningnya begini. Oke teman-teman semua, ikuti konten-konten Bunda Leli. Nanti juga ada konten dengan Bang Apri tentang energizer yang kita akan on 12 jam ya, tanpa obat-obatan. Check it out. Salam sehat selalu. Mwah.